2, Less than 1. 6 cents. Wait, yours is ahead of mine. No. Where do I? Where do we Uh-oh. watch? Where do we watch it? Ada, can you give Chrome the link? Oh, after a trailer. Probably after a trailer, or it's do I up need to there. just Go stream? up, scroll up. Chrome, just scroll up, or Ada's stream. I don't know. The link is up there. Clear skies and boundless possibilities. I dare say our destination will soon be in sight. I need to move Kay over a little. Let me see if I can grab. Ah! So this should be the full trailer. This should be the full trailer. Yep. Come now. There's no cause for panic. Babe, can you move to your right and Kay move to your right a little? This one might make for a worthy opponent. Okay, click on you again, so you're over me. I don't want to be over you. Quite her view. Got Sanskrit. Might you have a moment? I got to that speak grip. further? It's a nutkin. The nutkin is so cute. That's rough, buddy. Now where's that second class reveal? Oh, that. Oh? Oh. Garaha's taco. Tacos! Guacamole mage. He loved it. Oh, look at It's Crow! What is this? I Painter love it. taste. Oh my god. Oh, Curl has a new class! What the hell? Really? What is that? Artist? Painter. Painter! Oh my god. Pignomancer is what a lot of people call it, I think. Is that the limited class? I'm being Or good It is immediately. like full Disney mode. I'm gonna die. is that the limited class or full class? Full class, full class. Probably the full class. If it's in trailer, it's probably full class. Can the game look like this? This song is fucking good. Amanda's back for this. There. Look, my friends. Behold the scene Oh, of our it next was great in Final adventure. Fantasy VI. What was her name? You and your Painter. adventures. I
trust you have not forgotten the true I like purpose him. of our voyage. Last, we are There you coming. go. God! Yes! Yup, there's the femoral The loud door! cheer. I could hear the cheer. Nice. Oh my god. Oh my god. I immediately want to see it again. Oh my god. V1 is gonna lose their mind right now. I'm losing my mind. Yeah. I'm gonna make a femro. We already have our names picked out. Yay! Video Oh, quick no shout official date yet. No launch date yet. out. Off keel road. Hey, I still can't see you. You're like too far left on mine. What? You're too far left on my Oh. They're, You they're can. adorable You too. can actually control that. Oh, can I? Yeah. If you click on the collab thing. Ah! He's wearing the sports You outfit. click on the collab thing. You can choose you control position Oh, okay. on each model, and then it'll let you move them around. Oh my god, what the fuck is he wearing? Oh my god! That's In the old. store. He's such an old. You can buy it. Oh my god, you look like such a geek, Yoshi P. Custom. He looks like such a geek. I love it. Okay, I might have to. I'm just gonna deepen myself just to make sure I can catch his. サイリウムの数がすごくてちょっと動揺しておりますありがとうございます Same. Like Hi 90% guys, of clear thank you face. for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy XIV. Oh, there. イエーイ。新生14 10周年グローバルファンフェスツアーのトリとなる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては被災された光の戦士の皆さんがですね、日常を取り戻した時にお帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのはせっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ There are 楽しんでいき people ましょ in う。 chat. They're like, "Where's the translation?" It's like, calm the fuck down. He's in Tokyo. God damn. さあ He will bring a ちょっとコメント translator out. For the love of God. コメントもです Wow, way ね、 to call out 今 Kari 日 because ちゃ she ん just と asked that. 返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。 I can tell you he was talking about the earthquake. 楽しむのが仕事だって。イエーイ、吉田見てる。これ必ずありますね。 Sorry. あります。見てますよ。見てます。見てます。はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。新ヘアスタイルってそれか。それ吉田の新ヘアスタイルなだけなの。よろしくお願いします。ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかの
この東京ドームでの、開催となりました。 I really want to そのお礼の see 意味 that も込めて trailer です again. ね It was really good. すいません、世界中の、 Will you say that 光の up 戦 pretty 士 fast? の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。さあ、というわけで基調講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあ、ケイトさん入ってきてください。ケイトさんです。どうぞよろしくお願いしま There's す。 Kate! It's Kate! And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you She's what your lead to-be now! Oh says. my god, that's さすが英語お上 exciting! 手。 Give her I all am the very good dollars. at English. Thank you. ありがとうございます。ラストのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて It is 工 her 事にバ job, トン in タッチだっ fact. たんですけどどうですか、 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, タコスを食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。頑張ってます。ね、上がるんだね。 Here, now that Kate is here, I can stop like trying to digest what sushi Take a deep breath now and you can relax. I can relax. Kate is here to save me. See, Raha, you want to eat the But yes, tacos. It's not weird. I wrote It's down not what weird. he was さ trying て to さ say. て、 Like, 改めまして、 that フ was ァン just フェスティバル in 東京ドーム、夢のようなファンフェス、ワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします。その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawn Trail. そして気になる発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思っていると思うんですが、すいません、計画上の日程はもちろん決まってはいるんですが、現状ギリギリまでちょっとすいません、スケジュールの最終調整確認をしております。 So given that this Oh, is the the third schedule's been FanFest, pushed. you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though, we do have an internal date that we are targeting. We are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. まあ、なんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、今月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はまあたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうコメントでですね、10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。 People are saying, you mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, no, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、Calling out Square Enix a bit there. 早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、 Daddy ちょっと company. 別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。
So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあでは本格的に黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawn Trail and the thing you're most looking forward to. New job, new job, 新たなジョブの追加ですよね。 A new job. さあ気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? リブムって言われた。ジョブ名じゃない。 That's not even a job name. So no, what they yell, I didn't hear. 動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。 But before you hear from me, let's see it on video. Oh God, yeah. どうぞ。 So cool. Oh my God, look at the Look at artifact that. gear. Oh, I just want that alone. So we can be Hanya. Yeah. Elemental pink, that's so cool. That's pretty. Oh my God, I can paint happy trees? Oh my God. So interesting. Oh my god, I could do a movie. The song though too, like what the fuck? I love Mancer. Amanda. Thank you. I absolutely Oh love my Amanda. God, I am so fucking excited. Give me it now. 新ジョブ第2弾はピクトマンサー。 That's gonna be 筆を so 武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 Yeah, it's The just stressful second to job of do Dawn like Trail will three be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ、 Pictomancer 皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? No. No. ラスベガスのね Nope. Everyone thought ファンフェスで Corsair. ちょっとね Everyone 謎 thought の僕 T シ Corsair. ャツ着てましたが、 Well, Green Mage was very popular Yeah, too. at And, Las like, I Vegas had seen Fanfest, I wore a Pictomancer as a very suggestion. mysterious T-shirt. まあ I'm う glad まい it's こと this. This is the なんか best. 2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします。 So I many feel like it was artists a in good this hint group, for too. both jobs. はい。ピクトマンサーはですね、FF6 God, they're echoing に so much. 唯一登場したジ Listen, ョ you ブ can になっ tell て how ます big。the Tokyo Dome is. Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い、敵のこうイラストを描いてね、描いたその敵の技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. Good call on ファイ Final ナルファンタ Fantasy ジー VI. 14ではその描くという部分を発展させ、ピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いて、それを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。 FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。 And the Scion Kryl has become I really want to Pictomancer. know if it's gonna ね、ク have ル a ルずっ combat と res. ちょっと戦えなくてね、お留守番が続いていたんで、きっと頑張ってくれたんだと思います。 Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入ってきておりますが、さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。 I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか？ People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。
というわけで今回はですね僕の代わりにですね素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. Oh. Woo. Is it Survivor Square, or did they actually get a cosplayer? They got a cosplayer. I have cosplayer. Wow. When I have that outfit, I mean, it wouldn't fit me. I just want that hat. They い need や to sell the さ hat. すがでしょう。 I think Wow, Yoshi P could have pulled that off, honestly. 可愛いお声ありがとうございます。 Doesn't want to show ど his うですかって見てくださいよ。無理でしょ。 See, this wouldn't be a good look Give me the on me. hat now. ちょっとコメントを会場の一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか。 Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。 So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか。 How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごいな。 It's like a staff. My that's a gear was also paintbrush, and high then, quality, like, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね What's it called? The 紹介が終わるま paint で pad ちょっとステージ上に一緒にいて The palette? いただきましょう。 If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。 So let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます。 Called it. So this will be ranged magical DPS using the gear of casting. そして筆という専用の武器を使います。 And they have a special weapon that is their brush. コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか。 I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。 Wow, 最初 that's からジョ okay. ブの Can 状 you 態で please 戦 step えま up? す。 Oh my god. So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの初期レベルは80からとなっております。 Starting level will be 80. Oh wow, that makes sense. Yeah, ジョブ but クエストの wow. 開始地はブリダニアとなっており Like I ます。 said, you gotta keep that And the job quest will be augmented beginning in crippler Gridania. casting 黄 and 金のレガシースタートの際には条件を満た It's していれ about ば time すぐに a でも job 使用可能 starts in となってい Gridania ま again. す。 what's our gunbreaker So long was? as you've completed the Where you learn how to requirements, paint you will be happy able to pick up this job right as soon as you get into Well, like Dontro. there's been so many in そうだから Ulda グリダニ and アでジョ Limsa. ブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構 That's what I just 特徴的な said. ジョブクエストになっていますのでジョブクエスト自体も、お楽しみください。 The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では続いてバトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. う。まず先ほどお伝えした通り筆に魔力を込めて描いたイメージそれを力にして戦うのがピクトマンサーです。 As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。 It is the magic of an artist. さらにですねファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが And The I wonder Pictomancer in 6 what we're was gonna draw to drawing just their combat enemies. res. I want there to be ファイナルファンタ combat ジー14 res. では相対する敵に関わりなくさまざまな生物や武器さらには風景を描いて効果を発揮させます。 But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね VFX Is this gonna go like the Warrior Light エフェクトと trying 呼 to ば rip れ a るものも Leviathan ピクト and マンサー like 専用の Oh God. タッチでちょっと Brahmo? ね、 Like
Like, oh ド yeah, ローイ it ン was グ totally like さ that. れたよう Man な horse 形でかな beard. りね試行錯誤を繰り返して作っています。We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています。Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなく、パーティーを強化するような魔法も一部持っています。And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. サポートジョブというわけではないので、そういったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。Pictomancers cannot res you. No! 頭の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. No res.はい、ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか？ Thank you. How was it? 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手なよ。 No, you have to draw with your controller or your mouse. I am so bad at Good art luck. that it is like. Oh, the guy who You have to makes buy an weird expensive controllers drawing is gonna pad. be gonna have a field day with this 技術一 one. 致ですって言ってる方いらっしゃいますね。大丈夫です。 Is he just going to use a tablet, It's like not- grab it does himself a not Huion require and artistic go for it? skill. はい。 I don't think he's で gonna. はピクトマンサーありが I と don't う think ご he'll ざい take まし that た。 route. Thank you to our He's gonna have the whole palette. Maybe an easel. Oh, the art supplies on the back is a さあ cool touch. Yeah, こ that's こで cute. ちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。 Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまで「ファイナルファンタジー6」のオリジナル、それからピクセルリマスタードイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映ってます。 So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as Duplicant. デュプリカント、多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなので That means, like, ちょっとグッてなるんですけど。 Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、モンスターをコピーするデュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。 But at the time,
because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. 今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますのでミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. やっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発展していく中で当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えた時に変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシーそのストーリーについても、触れておきましょう。So let's move on to the story of Dawn Trail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承令制の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。is her. Rough girl. トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. なんとなくね、あんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど。I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと Yeah, it's a 体質的 It's に cute. ちょっと I モ like フモフして it. るミコってだと There's people 思います。 complaining in chat I think about it's it just a already, really, though. really Oh, fuzzy. no, Whatever, it's for them. cute. Of course there ま are. あまあじゃあ気に Yeah. しないで。 It's They're Furry always furry going to mommies. complain. I want it こ better. の王位継承レース Someone という said のは finally furry 様 mommies. 々な候補者が Yes. 入り乱れて競うものになっています。 So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その
王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います。Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで、ぜひですね、皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かった、じゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月16日公開となります。It'll be coming out on January 16th. Nice. さすがにね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、中1週明けて、リリースさせていただきます。Obviously, after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、いわゆるサーバー機材ですね、ものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、アイテム関係だったり、土地だったりハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスとそれから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますがご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。So let's take a look at some new information about Tudal. こちらオールゼアの全体図ですね、三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら左に見えるのがトラル大陸ですが、And on the left is what we've shown you so far. こちらですね。で、今回なんとトラル大陸というのはですね、南北に大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。But Tudal is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. なので最新の、14の世界地図はこのようになっております。They also cleared up some of the stuff around Mercedia. Yeah, I was gonna say the そ southern してご continent. 紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さん、プレイヤータウンとなるのがトライオラで Might す。 be relevant. And this is the new player hub that we introduced to the Yolal. このトライオラ自体がこの南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tuliolol actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tudal. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。
So the Tugliolol will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tyrol. まあ南北文化的な統一感というのはまあある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが、内容をねやってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。The Wild West. New Sirocco location. Hey? Oh, wow. It's Sirocco Town. Pumping out that ceruleum. That Aetheryte looks so cool. Yeah, baby, ceruleum. Dump that shit straight into the sea. I love it. Oh. Glowy forest. Yay. Thank you. さてさて、かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形、そういった数々ご覧いただきました。So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、まあ既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Please understand. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。What? Excuse me, the What the hell? fuck? Holy shit. Are we going to the future? Excuse me? Those Alligans, Tron they get what? around. Fucking Allegan. Apparently. This is like Allegan 2.0. What the hell? The Night City, what makes you a Did they criminal? mix cyberpunk in here? What the fuck? Like did they instantly mix in like a scene from this almost looks like Honkai Get the fuck too up, in a sense. samurai. Wake the fuck up, samurai. Okay. I don't even know what the Look at the fuck to neon think chocobo. now. Okay, but Final Fantasy has always had the technological things they throw in, and people are
Always touchy. Yeah, so that was a pretty sudden I'm change excited of for it. visuals I'm there. just confused. こちらのエリア、まあちょっとね動画の方では Someone in the comments was like, エリアの名前をソリューション9と言います。 Honkai in my we really Final can't tell you Fantasy. a lot of specific objects from this area because it would be Solution spoilers, but we 9. can tell you it's called Solution 9. Huh. こちらのソリューション9も I want to まあ see プレイヤー Solution の 7. 皆さんが滞在する大 That 都市 was が one of トライアルだと Zidane's するとこちらショー limit タウン breaks の back 状 in 態になってます。 9. This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. Town? で Wow. はちょっとだけ説明をしておきましょう。 I will explain it just a little bit. トライアル Just a とは small 全 town, you く異なる文明によって築かれた摩天楼都市と Yeah, な I'd っています。 So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど。 I think you can probably tell just by looking. 名前の由来はですね、すみません、いろいろ When ご I 想 see 像 people く say, だ why さ do they い。 keep ちょっと putting だけスクリーンショットもお sci-fi 見せ stuff し in Final ます。 Fantasy? And it's But like, maybe have a think about why it might be I called. think What is all this since stuff three- Sci-Fi does? I think Final Fantasy since like 3 has had sci-fi in like every Wow. single game. もう今まで皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーのイメージが I think that's the だらだら final と part of the とうとう fantasy. 崩れ去っていく Like 感じ sci-fi. がしますね。 I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawn Trail right now. すみません、ちょっと先ほど言いましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが強いので、いろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、まあ実際にはいろんなオブジェクト存在してます。 Like I said, we can't really show you specific objects in this Lots of setting people because saying, it would be a "Blitzball!" spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. まあビルなのか、 You have to こう hack 施設な into の the か server room of かなり Final 雰囲気が Fantasy to 今まで save 異 the なってま world. す。 Oh But lord. are these buildings? Is this a facility? In any You have to case, it's take quite on different each one from of what we've those seen. Square Enix 先ほども Corpo お伝えした通り、 CEOs. この Yeah. 9プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い It 場 looks 所 like となっ there's て a います。 train system. But as I mentioned, it will be Did a you say player train? hub, so you can expect a lot of Well, different facilities you and tell me, features there. train girl. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、 Looks like これま trains, での doesn't it? 今までのね、6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒険、 Yeah, I いろ just いろ called you ご想 train 像くだ girl, さい。 Ada. But you know, as for what this You're place right. actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.X. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。 And I'll show you one more area now. こちらはア Train. ートワークとなってい Oh, ます that's。 Hey, it's actually Bellabog. This is the concept art. That's こちら also a train. 新たなエリア名。 Wait, is that the Heritage plate Found that と falls in 言います 7 And this area is called Heritage Found. above them? This looks like it's underneath that 謎 city. しかないですね、これね。 Oh, yeah, yeah, It's you're right. pretty mysterious. So it is. It's Final 蒸気 Fantasy 機関を持 VII. ったような列車が走ってます。 There seems to be a steam-powered train. まあしかもこう、 More これアートワークですけど、 trains for 手前 Ada. と奥とで異なったね文明が混ざってるように見えますが、こちらは一つのエリアの中になってます。 And it certainly looks like the stuff in the foreground It's and the stuff in the Midgar. I see we're background going to were Midgar. constructed It's by different Midgar. civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、 Oh, ちょっと that もう gives 説明ができないので、 Final スクリ Fantasy ーンショットだけ X-2 ちらちら vibes お見 with せし the ます。 But There I was like can't the really give you thunder any more planes. explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。 And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。もう Oh, まあ that これまでね place is 黄金のレガ cool. シー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化というのが混在しています。 So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくね、ガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもんな。 And Garlemald was very
black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートに I'm a も big 見えていた fan of the タワー black なの and か purple. 何なのか In our second screenshot Wait, you here, like in the purple? background, you can see that same My favorite thing, color. whatever it is, a tower maybe? まあ、こういった地域だとしても人々は、ここでたくましく力強く生きています、これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. Oh そ no. して最後 Don't say that. こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。 There's also this. and You that's better all be I'll able to tell you. ride it. That's all I'll tell you. So does that mean there's a carnival? Oh my god. You Oh my have god. to be able to ride the rides or I'm 詰め込ん mad. だ格好になっています。どんなエリアなのか、何が待っているのか、いろいろご想像していただければ So 嬉 is しい there like で a す。 gold saucer too? But what we've shown you is that Dawntrail 2.0. will have a variety of I was just areas saying, like, and things it's to a new gold saucer. experience, Manderville's so let your expanding to new imagination run places. wild. さあ、ではここエリアの紹介をしましたので、こちら More 流行部族 Gamazoo.、この地域に住まう部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。 But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでに Oh, that is Oh, very wow. Final Fantasy X and 10-2 We've already looking. introduced the Pelu Pelu and the Moblins. If I don't get my own alpaca, I will riot. 巨人族文化も強く根付いており、オールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。 So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokhui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですが、ハヌハヌ族と言います。 Haru Haru. We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデュースされたライブとかでも Oh my god, that's so 吉田 funny. 滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。 Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね、今回やっぱり注目なのはこちら、さまざまマムージャたち登場してきます。 But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを収めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャ、グルージャジャを筆頭にですね、数多くのマムージャ族が登場してきます。 The The most guys who prominent do example is, nasty of course, the dances current at ruler of Turiolo, bathhouses. the two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other Mamulja of all Excuse me, shapes and what? sizes. まあここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、まあその一部になりますが、多様な、部族が登場して物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。 What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ彼らと光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。 I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さてさて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。 So now let's move on to system updates and more details about the individual content. 現状お伝えできる最新の情報をすべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.X シリーズにも触れていきます。 So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. まあすみません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。 Level As we've 100. said a few times, the level cap will be raised to 100.
I wonder if they're gonna do another squish at some point Q14 and からやってるよという pull 方 us ど back れぐらい down. いらっしゃいますか？ How many of you have been I playing think they're since gonna find an 1.0? alternate あ advancement りがとう method ご at ざ some います。 point. ありがとうございま Thank す。 you. Almost 皆さんとはね、 silence. 足掛け13年以上の旅路になりました。 It's been more than 13 years together. うわ、すごい。コメントでもたくさんね、手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。 There's 皆 a さんの lot お of かげで folks in ね、 the comment as well. 我々今こんな場所で各賞についてお届けできているので、本当にありがとうございます。 Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。 Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。 Are they gonna show us So including more? Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 So let's バイ ask. パー。 It's interesting, is an バイパーやる actual ぞっていう canon 方 job Who's character gonna with play as Viper? heterochromia. お、3割、4割ぐらい They're。so quiet. Maybe Both of them. 25, 30%? Yeah. ピクトマンサーやるわっていう方。 I think they may have cut out Oh, their like sound. Pictomancer. I A think. lot of Pictomancer. Wow, there's a lot of you. いやいや何言ってんだよ。 Me. 結局全部やるんだよっていう人。 Who's gonna play everything? Yeah, I mean, I level 当然や everything, みたいな so 感じでありがとうございます。 Everyone's like, yeah, I wonder if obviously they I'm going warned to do them, that. like, Thank don't you. cheer a whole lot because it'll just echo a bunch. コメントでもそりゃそうだろう。 Oh shit, I'm gonna have to まず get はピクトマンサ Pictomancer ー、 on バイ Maggie. パー、どっちもやる。結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございます A。lot of folks saying, I'm I'm going to do so, both. I'm so going to play pumped them for all. Dawn Thank you Trail. so It's not much. even funny. 新ジョブだけじゃなくて、他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では続いてバトルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話ししていこうと思います。 So let's talk about the core battle content, including some new info. もうこの辺り、 Carla's 今表 so 示されている fucking ものは今回もしっかりありますよということをお伝えするだけです。 Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですね、その制作が進んでいて、ストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたので、ご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。 River Cruise. We were just Viper. watching Death on the The Nile most- earlier, so Most recurring Soul Calibur stage ever. Right? A God, that looks square so raft fucking on a good. river. Cervantes. That is so pretty. Oh, that's pretty too. Ooh, lightning area. Legends of the Hidden Temple.
That looks like something out of Star Wars. はい、ありがとう It's ござい like ます。 Allegan but purple and cooler. It's like Remnant of the Death Allegan Star. Empire. 言われてますが、まだ曲はモックアップなので、 New Amarok. これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。 I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方は非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の、一時チェック、 Figure Soken needs to make sure we know ちら that. ほら出始めております。 It's not my best word But to our put done. progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。 Now let's take a look at a few enemies. こちらすでにご紹介した A new アリ character. ガルマン God, that エリミネー character. タ Oh ーと fuck. なんかボス以外にもねちょっとユニークな Whoa, モンスター Cactar. I like the Megatron So lady. we have This- the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, don't and like there are this. also some Hi, interesting Flo, what have you monsters created Is outside that of like the a major bosses. mecha? ちょっ It's like a と Gundam. 筋トレしすぎた感ありますよね This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんていうか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど Looks like どう some やら kind 名 of 前は dragon バレルテン serpent. ダーというらしいです So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチダーンしてくるイメージしかないですよね I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくねこうした新たな生 And 態 of 系と course, いう 10,000のを持つ needles. モンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません I think it's 9,001 not just the needles. NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですねコンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたのでついにコンテンツサポータ Trial ーデビューのような Pictomancer? Is 気 that がしてお what I り heard? ます Yeah. Given that Kryle has changed to 'Cause if she's Pictomancer, doing the I feel trust like system. she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます Cryo Congratulations, debut. Kryle. Vice Champion, first time you do a dungeon, do you 歌詞が trust 大き or な歌詞が group? 1個消せないやつがずっと Usually trust the あるんで first time. I find it funny lot of that feelings all about the Kyle. healers of the old Actually, I like Scions are all like Yabai, turning Yabai, into Yabai, magic Yabai, casters. Like, ちょっとずつ恩返 You're しして so いこうかなと思ってます I feel I really owe her one, so let's Now, use this to pay her Kryle. back. コンテン Kind ツサ of, ポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いという Kinda, ので I'll も say, although しっかり she's 活 always 躍 like してくれることと DPS, 思 I い guess. ます I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パックパ I ッケー spy ジ a など大量に dancer. 登場してきます Of course, as it's an expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 7.0 で新たに登場する新装備というのは全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. では開発中ではありますがスクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介し oh, ま is す it gonna look better These than are the still in Endwalker development, gear? but we I did bring a wonder. few screenshots, Yes. so let's take a look. Oh my goodness. こちら左から Ooh, Wow. I want that black jacket 侍 immediately, please. 賢者ガンブレーカーとなってますね Right, so from the left, we have That's a Summoner, badass Samurai, Gunbreaker outfit. Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが今回それぞれのパーツに異なる素材感というそれから質感シワの入れ方っていうのま summoner で boots. 相当こだわって作ってます It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね非常に豪華になっているのでちょっとご注目いただければと思います I think especially the quality of the cloth really stands out.
手に入れた際にはですね、ぜひ、冒険ゆっくり一段落してからでいいので、じっくりちょっと装備というのも見ていただけると、開発チーム喜ぶと思います。Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら貴公子リーパー先生術師そしてナイトです。So here we have That's a Machinist, sexy Reaper, Reaper outfit. Astrologian, Damn. The and Paladin. machinist. 光の当たり具合だとあれですね、貴公子のあたり分かり That やすいか Reaper もしれ outfit ま kind of reminds me of I think the Lulu quality from might be easiest Final to see with the Fantasy Machinist. X。これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリ I love the ースギリギリ machinist まで outfit, too. 続けていきます。And we will continue brushing up and improving this gear right until release. もちろん、ジョブ専用装備だけでなくおしゃれ装備というところにもご注目ください。 that Gladiator, Of or course, it sorry, won't just be Paladin job gear gear, is we'll also very have plenty of fancy. fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介 can't しま not した see の the で giant 次の項 eyeball 目 in the 進み middle. たいと思います。All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました。We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容はです Also ね、 is like 固まりました Island ので、 Sanctuary, ちょっ but と new. コンセプトアートをご紹介していきたいと思います。And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。 Oh, ま room た development. どこに行くんだよっていう感 Holy I'm じ。 excited for that. Wow, where are we going now? ご覧の通りですね。 Gotta do something for all the 次なる大規模 labyrinths up 生活 there. 系コンテンツはさまざま I な love the 惑星 labyrinth. に訪 We れていただ inspired きま Pudding す。 Way on our island. So as And now we're perhaps you can developing guess, new. the next lifestyle content will take you to various different planets. 一つの星だとね、なんかちょっと絵が変わら Different ないじゃないですか。 planets? I thought it was just the 絵 moon. 代わりっていうところも考え The て moon で is a すね、いろん spaceship. なシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思ってます。If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. なんかね、 Whoa. 西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるのに、じゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。コスモエクスプローラーと言います。The name of the Cosmic concept will be Cosmic Exploration. Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのか、そこでね、どんなドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは異なりますが、パッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイヤの話をしている人が多いですね。A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょ Let's go. う。さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンスレイドについてです。Next, about our new Alliance raid. 前回こちらですね、アライアンスレイドどうなるかというところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。
So as we've told you before, this Alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. Can't believe they're still going. That's 制作を insane. 進めるにあたっていろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. Oh, the Shadow Lord. Ooh. ご存知ですよね。Oh, some of you know. 11を多分やってる方はご存知かと思いますが、こちら The bad guy who wasn't a bad 闇 guy. 王と呼ばれる存在です。Those of you who played Spoiler. FF11 will probably know, but this guy You've had is 20 called the years, Shadow sorry. Lord. まあどんな登場をするのか、それから他にねどんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか、気になる部分多数あるかと思います。It's a lot. I'm sure you're very interested to know how he I shows up, find what other it's one of those characters you games see, and that's what the good, story but is overall. こちらもですね、 is representative of プ the ロデュー times サー it レトライブ was で詳細 made ね in さらに when 近づいてきたらお伝え things して were いき more ますが、 hardcore この and maybe エ didn't コス・オブ・バ age ナ that ディ well. パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、まあ、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vana'diel is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、こちら新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですねコンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. What? It's a giant gaming PC. It is. It looks Oh, like look at those cooling fans. This is that graphics card. I told you we're going into the data center. It's overheating. This Oh, is yeah. really The new Nvidia different just dropped. from I our can't art for the believe I expansion like in general. hollowed out my PC and they already scavenged it for parts Is and this a turned it into a GPU new or what? グラ area. ボグラフィックボードが They said 起 it. 立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. Vultures. ツイッチと YouTube、 特にツイッチがですねすごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。You don't all know a lot about this hardware. まあ一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks like a Dance club. graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズ Yeah, が Dance Club. こちらレイドタイトルとなります。 Nice. さてどんな物語になるんでしょ The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? う。こちらもですねレイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。 Of course, there will be a myriad new characters coming with this raid. 物語はですねファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。 And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですねストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。 Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. 同時だとね焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあでは8人レイドご紹介しましたので、 So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。最近ね、 No. 絶言ってる方多いんですよね。 Oh, a lot of people playing ultimates. さあ次は新たな
絶に関してのお話です。And we will have a new ultimate raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおります。The planning and development for this is already moving along. さて、今回 ASEAN Ultimates. 何がテーマになるかと言いますと、As for the theme, 何でしょう。 what will it be? In Rio? 聞いてみよう。ゼノス。Xenos. God. Xenos. No, not Xenos. こちらどうですか、どなたか。 Leave him dead. 死生獣。ああ、なるほどね。順番に来とるやんと。なるほど、うんと言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありますか。 We're thinking we're going to go in order of. エデン。ああ、なるほど、エデンね。Eden. エデンね。Eden. No way. 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアートを見 Oh, no. 覚 We え have to do it. もちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 Oof. I'm sure you remember this art. レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. この名称ですね、 Ultimate? パッチ 5.4 のパッチタイトルにもかかってます。イメ Will ージアートも Ultimate. その時のものです。Well, As I you guess know, we this have to is get also ready the for Will name of Ultimate. patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、パッチ Now, 7.1 で Tess. リリース予定となっております。 We are planning to release this ultimate in 7.1. まあぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ次。 At the same time as the 継 Savage? 続してアップデートしていきます No, よという Savage お was, 知らせだけ they して said お not き long ま after. す。 Now just some quick They just updates said 4 on weeks our instead of 2 ongoing weeks like content normal. updates. And this will be 7.1 さまざまなコン instead. テン So ツ this will be アッ like プデートしていきます 3 ので、 months こ after. ちら Okay. 3 or 4. We have quite a few things we'll be updating. まあこれらは 7.X シリ I ー love ズで how も it's 順次アップデート I し like てい how きます it's よというお知らせとして inconceivably 受け further 取って Hildebrand おいてください。 So basically, all you need to know is that we will be Inconceivable. updating all of these things over the course And of you get your Blue 7.x. Mage update. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなので、ヒルディまた活躍してくれるこ Deep とに dungeons. なりました。はい No more deep dungeons. I Hildebrand is don't really wanna. eating up our budget with its fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に New スタッフ variant さん 7.1 から I feel like Hildebrand is also the devs 7.0 ね having kind of fun, the 皆さんメイン writers ストー and リーや animation 所有 team の just レベルアッ having プで忙 fun. しいと思うので、7.1 か Yeah. らいろんなものがスタートしていくことになります。 Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね、世界中でかなりお声を頂戴している This is what people are like Oh, this is so desperately Bosja. wanting. Yeah, Bosja And and we've Eureka. received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ It sounds like Dawn Trail's action And pack. they hated it at the time. I don't. It's just so funny. Like people were like, "Oh, this is awful." コンテンツも今計画中です。 I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bosja, a new field operation. 多人数で参 It 加してです looks ね、 like 攻 there's 略 just を進めて literally い new くタイプ content の in 遊び every と single なるように avenue of 現在企画を進め FF14. ています。 This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。
So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構 That's a あった lot んで of すよ。 stage markers. Yeah, the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh, Eureka? まあでも諦めずにですねしっかり遊びのねそういった枠の遊びの一つとしてアップデートやりきった結果本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.X シリーズ、次なる探索型作っていきますのでぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツに関してなんですがもう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。 Okay, just one more announcement content-wise. 欧州ファンフェスでお伝えしました Holy 新たなリミテッドジョ That ブ looks like パ Puppet ッチ Master. 7.X シリーズのちょっと Oh, ね no, that's 後半 Blue で Mage. Sorry. 実装とはなりますが Yeah, they're. こちら I につい think て they は already said they're adding Beastmaster, So we didn't they? announced before Yeah. that we will be having a new limited okay. job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。 Today we will tell you just the name of this job. Oh. Beastmaster. Beastmaster. 魔術界を実装させていただきます。 Pokemon trainer. I guessed the image right without even meaning, リミテッ without ドジョ and ブ thought I で was す wrong. ので、ソロでも遊べるし、リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今試様作成進み始めています。 As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. 魔術界という So Blue Mage 名 Beastmaster 前ですの parties? で、 Oh, 何かしらね Beastmaster こう with Blue Mage. ちょっと That would be 収 cool. 集的な要素もご用意したいと考えていますので、こちらについてもねちょっと 7.X シリーズの後半にはなりますが情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。 As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. はい。さて新情報、交えながらですね 7.0 とか 7.X シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。 So that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。 But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね随分大詰めになってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。 So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。 So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。 So let's start with a Huron Midlander male. ここからですね皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。 So on the left we'll be showing the current or original version, and on the right we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになります。 Very This subtle. here will look like this. Yeah. The hair looks really nice. The ears way better. Yeah, the ears are amazing. The lighting on the face is a lot better too. So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. 繰り返し言ってますけど
もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、まあ皆さんの持ってる Look at the そ gear のキャラク too. ターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族初期装備、種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、Well, yeah, that's a given. I mean, they're coming out with Femroth, who will have a new set of race gear. It'll be weird if it'd be weird if they were the only one with graphical update. I mean, the Vieira got theirs updated or had better looking Here ones, is so. the Midlander female. こちらがですね、現行の状態。 Here's the original. そしてこちらがアップデート版となります。And updated. まあやっぱり髪の毛の質感、それからボリューム表現かなり異なってます。あと唇のね、ツヤ表現なんかも各種族パワーアップしてますね。As you can see, the hair texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、頬に落ちてる影をちょっと見ていただければいいんですが、かなり自然にセルフシャドウ滑らかに落ちるようになりました。And also, if you take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. Well, and the shadows from her hair. Now we have a Highlander male. 新しいバージョンがこちら。 With the new version. Oh wow. まあ筋肉のね、それに対してのこう影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ、非常に分かりやすいかと思います。I think the muscle definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. まあ今まではね、こうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。 Yes, before we sort of had a mishmash of textures looking there, but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょう。And now for a Highlander female. こちらが現行の状態。 Original. こちらがグラフィックスアップデート版となっています。And updated. まあ目鼻立ちっていうのがまあ非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 I hope that's not like finalized. I like thicker eyebrows. あとはこう目元の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 And around the eyes are also much. Yeah, the way the shading and all that is a lot better. A lot more specific in your character creation. It makes it a lot more realistic. さあ続いては But エレゼン見て you み know ま what? しょう。エレゼン男性で You know what I す。 think is happening? I think that probably like こちらのグラフィックスアッ normal プデート版。 texture versus the high defense texture That's a lot maybe better. 目を引くのはね、 doesn't 髪 come の毛の詳 across 細、 like それから耳の 100% across 表 like 現 a の自 stream 然 on さなんか internet. っていうところが結構こだわ You るポイン know ト what で I'm す。 saying? What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic. Looking at the ears. まああとこの頬骨の Okay, the あたり ears の look 特徴という way のも better, まあ like 結構ちょ night っと and ボリュー day. ムが Like 露出したような状 the 態だったの updated が ears 中 look 盤なん like ですけど、 actual 今回骨 ears, 格 whereas 表 the 現 ones が on the 非常 left に滑ら almost か look に like なったんじゃ plastic. ないかなと思います。 The cheekbones as well. We were having some polygon issues before, Like, you know but how you they cannot look compare, much better like, defined. If two ちょっとね、 colors, 若 like 返っ if て two 見える different かもし kind れ of ません。 paints are He really might look a bit younger like and fresher different than before. on a video, you really see こちらが it 現行 like となります。 Here's the original. Yeah, you need to wait for it to be female. on your computer with Yeah. your そして graphic アップデー settings ト and され stuff た to エ really レゼン tell. 女性こういった形です。 The updated Oh version. wow. Look ま at あ her もう特に eyes. ね全体的にやっぱりポ Way リゴンの better. 表示数というの Her が、 nose. 増えたことによって滑ら Once かに again, なっ the て ears. これまで以上にですねイメージを保ちつつ
14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけ And ら they're れた still んじゃ doing な a いかと good 思い job ま kind す。 of keeping that So kind of with the increased signature poly count, 14 I think it's style. become a lot more natural. Yeah. And it should be easier for you to get Oh, a I that's sense love the of leather realism with your texture. character, or perhaps realism Yeah, in the an leather FF14 texture is really good. sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になったんじゃないかなと思います。Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved. あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくとめちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので、同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので、革や布その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞であるミコテ男性です。Mikote So time. these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな。 pretty 彼は boys. It's pretty good looking already. Angry hands. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. That was a big response from the crowd. 髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところが Man, the hair より looks so 皆 good さんね though. 調整して It looks so fuzzy. 生きやすくなったんじゃないかなと思います。But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes. The eyes don't look like they're floating. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。I think Graha's going to be even more of a hottie now. さあ、 Oh 見て no. いきましょ There's う your。girls. And let's take a look at Shadow. the There Mikote we female. go. はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. Oh, the eyes こ look の so 肌 good. の Shiny. 褐色って Shiny いう eyes. 表現もですね、まあ単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったん It です doesn't really look が like there's a より huge こうやって difference ツヤ to が the 出せる ears. ようになって、 Subtle. 韓方向が暗いところ Yeah, だと the 本当に潰 fur れて the しまってたん the ですけ fur is a ど、 lot more 暗いところ detailed で at も least. 褐色の But it 肌を is 使っている場合 pretty に subtle. 色が潰れなくなってしっかりこう肌の Which 特徴 again ってい is う kind の of が what they 今回 want. 出せるようになりました。 Right, so And with the Leather biggest, dark skin, for the the biggest strap is is the what way you have light the is ability to sort of reflecting on the change skin the and color everything of like your that. That's skin. like the biggest. But Yeah. now we have this improved change. shine and depth, so that even if your And character the way is the in a colors dark are environment, reacting on you their will still be their able skin to and see everything. the features of your skin. Like the way the まあ特に tattoos are is a 面 lot. 白いの They が don't like 東 the 京ドームの tattoos バ on ックスクリ the ーンの original 並んでる映像を見る look と like they're まあ同じ floating ライティング almost, 環 like 境 they're 下 just なんです kind け of ど、もう全然 they're や a っぱ little り sticker or something They kind of fade instead of in being more an actual naturally to the tattoo. skin. Yeah. あそこ分かりやすいなと思います。 Can we see Yeah, their if you look at the tails? screen on the back here, Yeah. Yeah, I wanna it's the see. same lighting, really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. そしてこちらが Rugadin. グラフィックスアップデート Wow. This is Look the at the updated nose. version. It's a lot better. もう Black boys are gonna be less 純粋に plucky. 全部パワーアップみたいな Yeah, 感 that's じになって that's ます。 that's a pretty. I just feel like The generally face we is a have pretty powered big him up. difference. やっぱりもともとのこの Hey, yep. 顔のね凹凸表現 He has というのが grown ま more あ powerful. 影響が大きい種族なんですが、それぞれがです Stepping away ね for a 自然 moment. に You know 馴 what 染 that むようになったんではないか For なと思いま Femros, す。 they will be In ultimate general, all of the unstoppable. limitations we had before had a really significant effect on Rugadin can't wait faces to in see particular, but the I think that Femros. the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱ Yeah, ルガ I デ can't ィン wait すごいこだ for わって使ってる方 Femros いるん and ですけど、さら Femroth. にね Or まあそのフレンドが Femgar. どう I いっ don't た know こう what 調 they 整し were てくる going to の be かちょっ I と think 個人的に Fangar 楽しみだと思 sounds いま better す。 than I Femrod. have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性いきましょう。 Here's our Let's take a girls. look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current.
そしてアップデートによりこういった形となります。あら、ありがとうございます。They're getting applause. いただいてます。ありがとうございます。Thank you very much. But Let's the blur nose again. やっぱりこう、 Yeah, it's just 男性 fixing the と同様に nose で is すね such a big 各 deal. パーツ制約の非常に多い状態で the こうこれま femro でね、開 lovers 発さ out れて there, いた the 状態でした。 lesbians. So Representing. similar to the males, each part like the of the nostril female face bases are was really so much affected cleaner by now. the limitations. Yeah. ただやっぱりこ And う the パー septum. ツそれぞれの精度が非常に今回高くなったこと I'm に a よ little って、 sad that they まあ didn't なんか keep パーツ the 感、オ kind ブジェ of クト感みたいなの square が減って、 look on しっか the り顔 nose, 全 but 体に馴染むようになったん maybe じゃないかな in と like 思ってます。 different But lighting because it'll we've come been out a little able bit to more, improve and maybe each it's just part, that particular they now spot or blend whatever. together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とか、その The lips 頬 look に really ライトが good. 当たった時のその Yeah. 肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。 Also, the skin, overall, how it looks, sort of And the the chin is clarity still of the sharp, but skin not is like also pointy. improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。 I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。 All ラ of ラフェル男 else. 性 Oh です。 no. Next, Lalafell male こちらがアップデート版。 and updated. Oh, look at the tiny little nose. 違いがわからないぐらいこだわってア Show ップデ me, ートし show ま me した。 Tater. So we actually on. tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. まあ The 髪 lips はね look、so much まあ better. わかりやすいアップデートなんですけど、 Look at the まあ shadows 瞳と of か the hair. 肌とか、 Yeah. もうね見てくださ Yeah, い。 that's insane. The You can hair tell is it's a probably different the layer. easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの男性 And 女 the 性に関しては scarf, look at the fabric. イメージを維持したまま Yeah. 全く変わ Or っ it looks て like ない it's じゃん。 actually でもよ fabric. く見たらすげえみたいなところにめちゃく And ち not ゃ like こだわり rubber. ましたんで、 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. Of course they're gonna do 可 well 愛ら on しい、まあ、お Lalafels. 人 That's 形のような Yoshi's ね main. 雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。 He's looking at the Lalafell in detail, of course. So Like while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, And the we ears did are make vastly adjustments to different. the Yeah, eyelids the ears to are make them look more amazing. natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備 See, の I ちょっ told と you he 襟 paid 元 special 見て attention く to だ the さい。これまでの Lalafell. こちら It's の like ね that's 素材 not に good 比 enough. べ Do て it again. They're like, 素 what? 材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。 If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょ Now we'll take a I look love at that a they're Lalafell female. showcasing the dark skins. う。このようになってます。 Was been updated like this. ララフェル女性もです The hair ね、やっ is ぱり先ほ all どお伝 like えした just 通 so り much 男 better. 性と同じように So much とに cleaner. かく自然さを徹底して愛くるしさを残したままさらに細かくキャラメイク調整できるように、 And That's the hair 進 my してま Lalafell す。 has. As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them That very blush, cute though, and lovable. My And girl, we think like, we've opened up a chill lot out more on the blush possibilities there. for more delicate character creation now. まあ特に Well, the 今 funny 回 thing ね is it's more サン subtle プ than ル the として original face 褐 paint 色の too. 話 Yeah, して yeah, き it ましたけ still ど is. よりこう顔の滑ら And the か eyes さ look so が good. 分 Ah! かりやすいはずなの What's で gonna Look how happen? clean the eyebrows are 一目 too. 瞭 Yeah. 然どれだけやっぱ Yeah. 動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますの And で the eyelids. ララフェル使ってる人多分 Actually The seeいる ears. So with the dark skin, I think it's pretty obvious All the the ears quality are of just the skin vastly on the face improved and with the this depth update. of the structure there. Do we That have a gives lot me of hope for Lalafells here? fingers. いますよね。 Yeah. いっぱいいます No よ more ね。 potato Some fingers or are feet. 上の方にもたくさんいますよね。 Hopefully. あ Can they show that? That would be 知って awesome. るもうそうなんです They よ。ララフェルは probably もうとにか won't, くもう unfortunately. I 配 don't 信でも know い how っぱい much in detail they're いらっ gonna しゃいます go. ね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。 Oh, here's Next, our aura. an aura male. こちら
アップデート版となってます。 Oh wow, look at the horns. まあやはりこう暗い Wow. Scales 肌 like の時の damn, blend肌 with の the 質感 face 表現っていう now. のもめ You ち know ゃ what's くちゃ funny わ is かりや there's すい still で a すし、 texture まあ difference それから between the 角と head か face 鱗って scales い and う then も the のに body 関しては scales. 皆 You さん can の see ね just これ barely. まで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって調整を続けております。 So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and God, the also we've been horns look taking on so board much your better. feedback from what we showed previously. Like they really have that scale and we are bone look. continuing to improve the horn and scales. まあより精悍さが増してですね、角とか鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がアップしたものがねかなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。 I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにも The 縄が limbo 見つ rings かる look といいね。 cool too. I hope a certain man can find his nama now that he's Oh God. 続いてアウラ女性いきましょう。 He still Well, won't. No. oh, here's my girls. こちらが Let me 現 see, 行 let 版 me で see, let me see. It's the original す。こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す。 So pretty. Oh, look at So her. pretty. もともと at the アウラ eyes. 滑らかなね Look at 肌 that の雰囲気持ってたんですが、 horns. それをより滑らかに表現して鮮明でまあ美しく They って don't い have う the ところ limbo が rings ポ on イントです。 her. So these Aura females already had quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラ Oh は my です God, ね the 目 lips 元 look so good. 専用のシェーダーと呼ばれている専用 I の can't wait 描 to 画を see ここ Suki. 目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再 The 現 way する the ことも light できま reflects す off the し、 scales is 今 so 回のよう much にね different 瞳を too. よ The り明 neck 確に scales 際立たせ especially. るっていうことも可能に Or な it's っ like て a ます。 diffusion more than We've a. used some Look at the special metal on shaders the for the eyes, the so while starting you gear. can still get that look that you're used to, It looks you like can metal. also get something Yeah. slightly more Grayscale, defined in the eyes, then, like, like on yellow the scales. updated version example here. These are closer も to ちろんですね。 the white black アウラを scales 使 that っ are てらっしゃる popular. 方でです Do we ね、 know how many gears yeah. you're working on? Just a starting gear. 正規のない They're working on こう everything, but 瞳とい they're うかね、 releasing it's あ new れが好き gear な and んだよ original ってい gear う to 方 start いらっしゃ with. るの分かってま Yeah, す。 obviously. Because we are ARR aware gear that among the first. Aura players, some of you really like that currently dead that and what soulless it eye was? look that they have. ちゃん Whoa, と look at the パラメー metal タい on じれば the 再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。 If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. まあぜひですね、各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。And in general, with all of the races, You can please still look make your forward character to dead adjusting inside, your just like character you. to I your mean, what? preference. いや、そんなキャラメイクなんですけど、まあいじりたいですよね、皆さんね、キャラクターね。 You want to get into character creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね、 Rough 幻想薬一 Rough つプレゼントさせていただこうと思ってます。 I see if they hit. We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱり、Nice. グラフィックスアップデート、まあアップデートでクオリティ高くなるよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね、皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですね、それを使ってこだわりのね、さらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになりま It's す。 very good Next, of we them. have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. やっぱり最も大きな恩 Definitely 恵は softens everything out a ファ lot ーシェー with ダ the ーと呼 lighting ばれる change. もう毛並み専用の、さっきアウラはね目でした Lighting け and ど、 material changes. 今回ファーシェーダーと呼ばれる More fur. 毛を And the roots of the hair, it looks 特 like 別 it's に描画す growing る out っ of てい the うのが scalp 14 instead に of つい like に実装されましたの pasted で、 on. これが一番大きいです。 They're not wearing wigs anymore. Similar to They're how wearing we lace had these fronts. distinctive eye shaders on the Aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはね、もうすいません、もう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで。It's better if you can sort of see it for yourself. はい、続いてビエラ男性です。
And now Vieira male. もともとね完成度高いんですよねやっぱり。I mean, already he looks pretty good. アップデートです。And the updated version. Oh, look at the nose. もともと完成度は高いんですけど、今回ね我々がイメージしていた、理想形により Wife is like, I'm not 近づ excited けられ about たんじゃ this, ないかなと whatever. 思ってます。He already looked good. Well, my stream when I'm watching always goes like in and out of high def and not, and it's really aggravating. Yeah. Oh, まあ I やっぱりこ went う to 1080. セルフシャドウ So it doesn't 影 do の入 that. り方全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、 chin, though. That's ぜ so ひ good. 理想のビエラ男性追求してみてください。 So the shadows, of No more course, square are much more chins, natural, literally. and also the distinctive Well, features like I of said, the there's a lot of Vieira are much limitations to the easier model to draw shapes out now. So originally. please No do more go chins in that can and cut make glass. the Vieira of your dreams. They have more definition in their cheeks, too. Okay, ビエラ女性です。 show us what Lena's gonna look And like. now we have a Vieira female as well. こちら現行の状態。 That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the updated. Oh no, Lena's これ gonna だ be け hot. 黒い I ね mean, she already かな was. り So. 濃い色。 Who's まあよりダーク寄りのカラーを使っても今回のね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。 So as you can see, she's The quite face is dark-skinned, rounder. and our new shaders can handle that lips. level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で、影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、まあ、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど、 The 今 chat 回こ is こま like, で the 表現できるよう nose, になっ no てます。 nose, my white nose, my bunny nose. Are they gonna make a low-res version of the female Rothgar so that they can compare? You enter a shadowy area and It's gonna be a all picture from Final Fantasy looks bad X and art falls book. apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。 And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所が鈍いになるというお話 Oh, です。 here we go. And now also They with the chose a graphics great update, we will outfit to talk do a this little bit with. about our 2 dye channels. ちょっと Well, there's サン last プル time い about く how つか they 持って changed き the ましたので complete 見 metal ていこうかと思い process. ます。 I've brought Yeah. some sample images, so let's take a Metal look. process. これがです All ね the 現状の状 texturing and 態。 shading of metal. 次がまあ今まで染色、まあこのねナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね Is the other 布 one the の metal? 部分が染色 The 可能でした。 metal. So on the left, Or we is it have the the original, accents? and then in the middle, we have the 1 dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。 There it is. But now you will have 2 dye channels to be able God. to create something like this. まあ鎧本体のカラーがね Want 調整 pink できる metal ようになりま now. す。 Which allows you to color You the will be armor able as to well. get it in Dawn Trail. Pink 続いて metal. Oh, that's a cool こちら outfit. も見てみましょう。 It's already in the game. まあこちらがですね今オリジナルの状態。 I still So want it. this is the original status of this Well, gear. look, go do your island 今までの sanctuary. 染色 We're doing it. ですね。 And I- 皮の部分 Do it 黒に faster. できて I'm た joking. わかりますね。 And with our current dye capabilities, you can change The just the white leather too. color. まあそれ以外のね undershirt 布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、 Nice. まあこういった色 Yeah, を that 出 looks せるように so なっていきます But now you can dye both. Looks very good. Yoshida for And president. fabric, too. こう色変化が分かりやすくしてるので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。 So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Ooh. Here's the original for a different piece of gear. Pretty. 続いてこちらがね今まで通り。 Yeah, this one I remember looking at was so aggravating because that was all it did with dye. Look at the detail how it on looks to that dye it though. right That's now, with the just new dyeing stuff. the cloth bit. I could have had ripped jeans. Where is そして that 今 from? 回 It's in there. 染色が鈍い The になる Pioneer ので jeans. こういっ The た Pioneer. カラーの Yeah, 変更 it's が in 可 there. 能 Oh, です。 that's so So you can good. picture this is what it will look like with 2 dye channels. ただやっぱり
革全体、革の部分はですね、 There's the hands, by the way. 装 That's 備 the の new データって model. 細かくなっていて、 Look at the hands. 同じ革に見えるんですけど、 The tail is a この little bit 中央の there, 胸 but の it's 部分 kind っ of ていうの hidden, は so you 全く can't 素 really 材 tell の違う detail パ on ーツ it, で作られているの unfortunately. で、やっぱ二分染色じゃああそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないので、こういった鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのは、すいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。 Also, that's the tater so hair. The reason that the I love it. entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2 dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. まあ全てのね、細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあできる限りですね。 I actually don't object to like one piece, like a certain part not being dyeable, as long as it's like とにかくちゃんと染色できるように今全ての装 or 備に手を thematically 入れてます important の to the で、 piece. 少々お待ちく I ださい。 concur. But even though we can't get a live promise that we will be able to demonstration dye every single bit, with- we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. We have the Pictomancer come up and do a live demonstration of dyeing his 今後 outfit. これらの要素はですね、黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって実際実機でね、こう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。 That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか？ Can I get some water? 今気づいた、用意されてない。 It's a lot of talking. あ、来た。 Yeah. ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだった。すいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. うまい。うまい。 Amazing. よいしょ。さあ、では続いて各種お知らせに入っていこうかと思います。 All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。 Get a more powerful so we will be, computer. Oh having, boy. Our updated system requirements. すでにね、お知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね。 I mean, they still only 準備の won 方 a よろしくお願いします That's what the new raid is for. We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please a do giant and GPU. make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされている方で、やべえ、まだ準備できてないっていう方。 Anyone playing No, on PC no, I know what who you're just saying. realized I'm that just they talking had to not yet myself. No, updated it's not how they bad, needed yeah. to. あら、結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃいますね。あ、まだ結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あ、なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各種PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、PC の買い替えなど、デバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。 Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい。では続いて、まあすでに、Look at that artwork. もしていますが、フリートライアル拡大しております。 As we mentioned previously, we have also expanded the free trial.
すでにね、パッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲は Trial, including the award-winning Heavensward and シリーズへと Stormblood. 拡大しています。It's the Peace Lovers We had expanded the pantaloons free trial through for the torn up 4.x. jeans. まだですね、14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて Xbox いよいよ Xbox One リリース2月に OBT を開始いたします。As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね、2月21日頃、ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、プレイの上でですね、この OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね、冒険スタートしていただけると嬉しいです。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてエオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、こちら新たなるクロスオーバークエストファイナルファンタジー16、の旅路、順調にですねもうマスターアップしております。And we are continuing our development of this new crossover with FF16. こちらリリース4月上旬公開予定とさせていただきます。So this will be released in early April. まあ 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので。It's so nice of the producer of Final Fantasy 16 to ご用意しております。So we are planning to release this just agree to before collaborate with the producer of Final Fantasy 14. That's super nice. Nice variety of rewards for those. Must be an amazing cool, guy, like- really. Yeah, またファイナルファンタジー16 he does sound はですね amazing, yeah. 先日 DLC 第1弾も Sounds like they're リリー best ス friends with each other. してですね Yeah. what a その世界 guy. さらに拡大中です。So, and also we have released our first DLC for 16, you might be aware. Heard that they dress up in Final Fantasy 14 armor and go on stage 待つ間 sometimes. にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。He introducing himself? Yes. And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し伝っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. Oh my god. はい。 He's such a goof. さあ、 What a dork. なんとかぴったり予定通りに基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。何か忘れてませんか？忘れてる？ Yeah, they 何か gotta give him shit for the Roth gals. Am I forgetting something? ロス I don't know. Are you forgetting something? Listen, Maybe the whole. Something Frost- frost? ロスがある。あ、 Frost? ウクラマトの？ Ukramoto, yes. ああ、 Yes. そうだった。そう、ミコッテだと思ってたんですよ。 Mikote! I totally thought Wukamat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Oh no. Here it is. Dork. Ooh. Ah, Red, hurry! Red, hurry! Whistle Come girls! back! Hurry! Hurry! It's Thundercats. What? Oh my
god, the claws. I have an announcement. I'm gay. Denver claws, yeah. And they're buff. That's amazing. Amazing. Need someone to fight They're club so that outfit not- everyone They else. did not skimp on the buff. Yeah, buff girls. I love them. Can they give me a hug? Yes, yes, it can. Their tails. Yeah, they have the lion tails. Alright, I think I'm gonna be one of them. For sure. When I say I think, I mean yes. Oh, look at that You're doing art, so though. good. Oh my god, that art. Okay, sorry, but way better than the original Gunbreaker art. But I mean, I'm gay, so. Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. The last 様々 race. なね、デザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかなタイプを持つ Everyone's like, last 種族として race? Last 今回 race? デザインしてきました。 We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率が設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた指導者とか傑物をね輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のね、キャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので、最後にしたいと私常々この10年言ってまいりました。Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、 so we can work on housing どうなるかはわかりません。皆さん次第です。Housing districts? And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスガル女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあ、 I'm so これでようや excited. く、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりにしていこうと思います。Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Oh, the official artwork. Who's that at the top? Who is at the top? はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートとともに基調 Tancred 講演 Urianche 締めたいと思います。 Who's the So with this Mikote? art you're from Shola, Yoshiaki though. Go, we will end the keynote. Thank you. No Trial? photos, it's just 黄金の Urianche, レシピちゃ Tancred, んと and 出します。 Trial. 2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, released on trail in 2024. 発売日、コレクターズエディション予約特典など情報は Famous last きちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。
And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらのアートね、見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. And Araville's in there too. さあではケイツさん、 I just spotted him on the left and didn't notice I him like before. him. Yay, Kate! Thank you, Kate. Yay, Kate! For sure it says Warrior of Darkness. Yeah. Yeah, Yoshi P says Warrior of Light. Yeah, I didn't notice the 移 darkness. ってまいりたいと思います。まずはこの方々お呼びしたいと思います。株式会社スクエアエニックス代表取締役社長桐生隆、そしてファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの北瀬義則です。どうぞ。I didn't catch who he was. I think that's CEO and brand manager or Oh, something. CEO, okay. Mr. AI. Ugh. Mr. Robot. We'll see. ありがとうございます。ありがとうございます。では晴れの日本ファンフェスということで、東京ドームの中央から皆さんにぜひご挨拶お願いします。はい、改めまして、東京ドームに、本日足を運んでくださった皆さん、そして配信を、ご覧の皆さん、ファイナルファンタジー14ファンフェスティバルにお越しいただき本当にありがとうございます。Yeah, it's kind of funny because I think that すいません、いろいろ I 今日 think も that ですね Square 話を Enix 考えてきたん has ですけれど to も do a ピクトマ lot ンさ for んの Final ですね Fantasy 発表 14 を聞いてしまってですね because I think it's 頭 one の of their 中が今ちょっと biggest 真っ白 money になってま makers し right て now. ちょっと皆さん It に has to 助けてい be. ただければと思うんですけれども I mean, they're at いや Tokyo まあ Dome right 皆さんご now. 存知の通りLike, I don't know what gets bigger than 黒本 filling 市で a 普段やってるんですけれど Tokyo. もピクトマンサーですね Look, 私 the やって viewer みようと思うんで numbers すけども like さっき just ピクトマンサー dropping 手挙 there げ for ら a れた方 minute でです because ね it's the 私 end と of 一緒に立ち the 回り助けてくださ keynote. る方ぜ Yeah. ひ拍手をお願いします。 End of keynote, the opening ceremony is coming up next. ありがとう I'll ございます。 probably watch through the opening バイバ ceremony ーの and then 方 I'll で stop. 一緒に戦っている時にですね私が栄唱している間助けてくださる方拍手お願いします。そしてですね全部のジョブをやってらっしゃる方で私が床ペロしている時にですね助けてくれる方拍手お願いします。助けられてばっかりやん。すいませんこんな感じでですね普段ここにいる北瀬さん吉田さんにもですね助けていただきながら本当に私も一人の光の選手として日々楽しませてもらっています。でそうしたですねこの皆さんとのつながり絆というところでですね本当にこれから先も皆さんと一緒に Oh, hi, Ray. 元気な思いを届けていきたいというふうに思いますのでこれから先もどうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。では北津さんからもファンの皆さんによろしくお願いします。はい、皆さんこんにちは、お越しいただきありがとうございます。ブランドマネージャー、日本のブランドマネージャーということで紹介されたんですけども、ブランドマネージャーって何ぞやってみんな思ってると思うんですけど、ファイナルファンタジーってね、いろいろなタイトル、例えばシアトリズムだったり、ピクセルリマスターだったり、セブンリメイクだったり、そして16や14などいろいろなタイトルがある中で、そのタイトルのそれぞれの責任者たちが定期的に集まって会議をするんですね。Oh my God, so many comments on the Twitch channel being like no AI, no crypto, no AI, no crypto, no AI, no ま AI. さにさっきのピクトマンサーのドイツ語の名称とかもそういう場で話し合われるんですけど、僕なんかはねどっちかというと雑なのでこういうのヨシピー別に自分で決めちゃっていいんだよって言うんですけど、ヨシピーはね几帳面なのでパワポを用意して議案1みたいな感じでこれこういうで変えたんですけどみたいな感じで承認みたいな感じのプロセスを経たりするんですよね。なので、この人はね、こう見えても、いや、こう見えてもできないね。本音出てます。こう見えても、そういうね、会社人としての段取りっていうのは非常にきっちりとして仕事をする人なので、皆さんね、14ね、10年ここまでやってきて、皆さんね、ここ14を信頼して10年来たと思うんですけども、きっちり仕事しますので、今後の10年も
信頼してついていっていただいて大丈夫だと思いますので、皆さんよろしくお願いします。ありがとうございます。Oh, okay. Okay, gotcha. いやしかしお二人どうですか、この東京ドームのど真ん中に立つっていう気分はどんな感じですか？感想なんか。本当に The CEO looks so uncomfortable. He looks better than Phil Spencer did. That's true. Yeah, Phil Spencer would look like he just wanted to leave immediately. Phil Spencer looked like he'd been transported to the surface of the motherfucking moon, and he was trying to figure out how to get out. やってて将来野球の選手になりたいなと思ってたんですけど、まさか野球の選手じゃなくてゲームの制作者としてこの舞台に立つとはね、全く思ってませんでした。そう、昨日もちょっと僕も実は中学まで野球やってたので、やっぱどうしてもキャッチボールがしたくてずるグルホームとボールありますよ裏に。なので後でどっかこっそりあの辺で。But honestly, being on Xbox is like good for all games. Like the game should be on as many console systems, PC and consoles as they can, because it's better for their businesses, really. 皆さんのおかげでお二人のねいつもすごい強力なご支援もあって、So 14 is coming to Nintendo Switch. upgrading their hardware. できるんです The が。 Switch would explode. Switch needs a hardware upgrade. Where's Switch 2? It needs to at least have PlayStation 4 I don't know how tech far they're at the very least. It's really tough to say how far they're gonna go in the tech upgrade for it. See you soon. Oh, my commands broke again. Thank you. Hold on. I don't know what that is. 3,000. The 3,000. 皆さんのおかげでです3 million, ね、 30 million players? Wow. 全世界累計冒険者数が3000万人を突破させていただきました。前社長がですね、放送とかで軽々しく3000とかさ、3500とかさってバッバって言われたのを、とりあえず達成。もういいですよね、このぐらいで。これ前回 P レールご覧になってた方は振りだって分かってますかね？結構見てくださってますね。ありがとうございます。本当にですね、3000万人は通過点かななんて言っちゃっていいですかね？北さんどうですか？いや3000万人すごいです。どんな数かってイメージしたときに東京ドーム600個分なんですよね。いや一度これ言ってみたかった。東京ドーム何個分って一度。なるほどなるほど。これ言えるなと思ってこの。いや素晴らしいと思います。いやありがとうございます。30 million active players. 社長から新社長にもこんなの通過点でしょみたいなことを言われたので、引き続きライフワークとしてですね、この数字別に果てを作らず、世界中一人でも多くの方にプレイしていただけるようにね、数字に刺したら意味はないと思っていて、とにかくたくさんの方が楽しく遊んでいただけるのが一番だと思うので、これからも頑張っていこうと思います。さあでは、このままオープニングを続けていこうと思いますので、今回、日本のファンフェスということでたくさんの開発チーム運営チーム参加してくれてるので呼びたいと思います。皆さんどうぞ。はい。What's happening? I'm scared. It's the staff coming up. Yeah, I think these are all the developers and stuff. Are they gonna rain money down on all of them for their hard work? Confetti? No, give them money. 多いね今回さすが。Hey, I know him. So good. それでは、ここから進行を担当させていただきます。コミュニティチームのことです。よろしくお願いします。で今日は2日間ありますので、開発スタッフも多くのメンバーが参加させていただきますので、まず今日参加いただく皆さんに、一言ずつ簡単にご挨拶いただきたいと思います。では向こう端から、小田切さんお願いします。はい、久しぶりです。UI 周り担当しております小田切です。7.0 は UI 班はレベル100の3桁対応で出ます。はい、今日この後ステージもあるので一緒に楽しんでいければと思います。よろしくお願いします。ありがとうございます。では続いて新田さんお願いします。はい、皆さんお久しぶりです。リードレベルデザイナーの高橋新です。
先ほど基調講演でたくさん新しい情報出たと思いますが、まだまだお見せできてない、要素いっぱいありますので、それは夏までお楽しみにしつつこの2日間はこのファンフェスティバルどうぞ楽しんでいってください。よろしくお願いします。お願いします。では続いて高梨さんお願いします。はい、リードバックグラウンドアーティストの高梨です。ようやく今日新エリアいくつか紹介できてすごいホッとしてます。皆さんに本当は感謝しかありません。ありがとうございます。それじゃあ2日間目いっぱい楽しんでください。よろしくお願いします。ありがとうございます。続いて市田さんお願いします。はい、リードアーティストの市田です。自分も今日新しいジョブであったり新しい種族を映像をねなんとか今日届けられてとりあえずホッとしているところです。ぜひね今日自分も一日この会場にいますので皆さんの感想等を聞かせていただけたらと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。続いて中川さんお願いします。はい、リードバトルコンテンツデザイナーの中川です。ちょっとこの服を見てほしいんですけど。映るかな。What is that? That's pandemonium. うちの6歳の息子が描いてくれた。So it is. パンデモニウムです。パンデモニウム。I'm guessing he drew it himself. アルカディアも絶賛開発中ですので。To show his skill as an artist. 開発のモチベーションを今日明日でもらいつつ2日間楽しんでいこうと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では続いて林さんお願いします。皆さん、 Oh, it's drawn by his 6-year-old daughter. Aww. Oh, okay, that's so adorable. 若干野球部感が強いです。Also 6-year-old? That is so リード good. アイテムデザイナーの林です。今年は辰 To 年 get です that kind の of で、 detail in there バ as ハ a ブートのように 6-year-old? 力強く Honestly? エスティニアンのようにクールにやっていきたいと思います。2日 I 間 mean, よ their ろしくお願いしま father す。 is a graphic artist, so they learned from the best, I 塩田 guess. さんお願いします。はい、皆さんはじめまして、プログラマーをやっております塩田と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。また後で自己紹介とかさせていただくと思うので、またその話をまたそのところで話をさせていただきたいと思います。そうですね。二色染色の対応とかが結構7.0 非常に大変ですが、頑張っています。はい、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。では続いて小田さんお願いします。はい、Who's your シニア CP? ストーリーデザイ I thought he was ン an の HD 小田と申します。世界設定本の第3弾が Introduce the Final Fantasy 最近 16発売になっ director. たんですが、皆様お買い求めはいただけたでしょうか。 He's a た very くさんの quiet 拍手あ guy. りがとうございます。なんか物販でも売ってるらしいと聞いたので、まだの方はぜひこの機会にお買い求めいただければと思います。この2日間、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。では続いて改めましてケイトさんお願いします。はい、改めて、英語翻訳リードのケイトです。The best そうで of すね。 them 私 all. いつも開発と、海外ファンの間に立って、一生懸命、各側の、思いを伝えるように頑張ってますが、だからこそこの日本のフォンフェスでは、直接東線の皆さんと開発の皆さんが同じ場で自分の思いを伝えることが大事だと思いますので、ご遠慮なく盛り上がって FF14 としての気持ちを伝えましょうね。よろしくお願いします。ありがとうございます。では総研さんお願いします。ファイナルファンタジー14で、サウンドなどを作ってますソケンと申します。皆様明けましておめでとうございます。さて皆さん、ドントレイルのトレーラーいかがでしたか？お家帰ったらね、きっと YouTube とかにもきっと上がってるだろうからイヤホンして聞いてください。あれはね、何気にプライマルズが実はやってたりします。そして今日デイ1最後ピアノコンサートがあります。来る人？よし。
そしてデイ2、明日プライマルズのコンサートあります。来る人、あ、いいねいいね。昨日しっかり音も仕上げてええ感じになってるんで、みんな楽しめるようになってますんで、ぜひ楽しんでってください。よろしくお願いします。ありがとうございます。こういうメンバーで、他にも実はいっぱいいるんですけど、お送りしますのでよろしくお願いいたします。それでは皆さんと一緒に本日のプログラム、この後のプログラムを確認したいと思いますのでお願いします。はい、この後すぐですね、13時からは開発チームのここが言いたい、いろんな裏話が聞けるかもしれないコーナーですので、どうぞご期待ください。普段はね、皆さんからいろいろフィードバックをいただく側なんですけど、今回はOh no, it's the trivia game one. Yeah. Which is weird. It's like, I don't know why you can't do that. They think you're gonna be like cheating or something. It's that in a venue walkthrough, so I think it's because of the venue walkthrough. 私たち賢いやグラウンド中継ということで、クイズコーナー、あとそれから、放送をご覧の皆さんを中心にですね、会場いろんなステージ以外にも見る場所がありますので、そのところ現場レポートを行おうという時間でございます。これ配信でもこのクイズ、配信見てる皆さんでもクイズ参加できる。はい、皆さんご参加できますので、ぜひぜひご参加ください。配信の皆さん、なかなか面白いクイズになっておりますので、ご期待ください。そしてその後です。どうぞ。出ました。ガレリアプレゼンツクリスタルコンフリクトリージョンチャンピオンシップ2023ということで、いよいよ日本でも TCRC チャンピオンが決まろうとしております。おお、白熱の4チームなので、How dare you? Yoshi P worked hard on that. はい、解説をこのリージョンチャンピオンシップ務めさせていただきます。クリスタルコンフリクトよく知ってる方も、プレッシャーのないよっていう方にも、その熱気とか戦術とか分かりやすくお伝えしてまいろうと思いますので、ぜひご注目ください。よろしくお願いします。そして本日の締めくくりはこちらです。はい、先ほど曽根さんからもありましたスペシャルライブ、今日はピアノです。曽根さん、見どころは？やっぱりね、恵子さんのこの指の運指とね、恵子お衣装がなんかとんでもないことになってたんで、本当に、それは楽しみですね。楽しみですね。はい、ということで、今日夜いっぱいまで、見どころたくさんでございますので、どうぞご期待ください。ではここで吉田さんからファンフェスの開会宣言をお願いしたいと思います。よろしくお願いします。改めまして、Tifa is gonna force you to play. 本当に久しぶりに物理開催としてファンフェスティバル、ここへ帰ってくることができました。そして本当にこんなね、素晴らしい場所でファンフェスティバル、やらせていただけるのも、本当に配信の向こうにいる非課線の皆さんももちろん、そして会場にお集まりの皆さんの本当におかげです。ありがとうございます。じゃあ2日間目いっぱい楽しんでいきましょう。ファンフェス開幕です。ファンフェススタート。はい、ありがとうございます。それでは桐生社長、北瀬さん、開発メンバーの皆さん、ありがとうございました。どうぞご講談ください。吉田さん、もう少々お付き合いください。Thanks for the stream, everyone. ではここからですね、会場の皆様向けにもいくつかご連絡事項ありますので、もう少々お付き合いください。Thanks Red and Shadow for being on my stream with me and watching with me. まず最初はこちらですが、お願いします。Thank you for streaming with me too. 先行移動のお知らせ。そうですね。I'm gonna go ahead and turn that off just to make sure that I don't catch anything I'm not supposed to. Go into. Whoa! You're on my chatting. You're on my chatting screen now. Hey, that was it. Yep, that was it for now. So I'm playing as a Fembro, what's it called? Pictomancer? Pictomancer in the expansion. Raylan popped off, so I'm gonna scoot over to Shadow. Shadow's still on here. She's so cute in her blanket. Look at her blanket. She's so cute. Those little fangs. The
The fangs are great. I don't know. I don't know who else is pumped for Rothgar, but I am. Yeah, I already said Like I I'm gonna said, be a it's Femro. Looks like Bo is. Not my style, but I am glad for people who are going to play him. Vieira pretty much hit my aesthetic 100%, so... Shadow. Just me now. Alright, we're gonna zoom back in. No! Okay, we're gonna disconnect. Okay. Alright, thank you guys. Oh. Okay, alright, stop trying to connect. There's nothing to connect to. Stop it. Leave. No, leave. There we go. Let's see if that'll stop it from trying. Gonna make a big cat girl's house now. Ray, are you gonna try Hrothgar? Your teeth? Hell yeah! Let me switch it to just chatting. I would just say I'm really pumped for Dawn Trail now. Oh, I am so pumped. I was kind of, I think, like a bit. Oh, okay. I guess this is like going to be a chill expansion. No, it is action-packed. We're literally getting everything. We're getting so much stuff. They're getting so much stuff done on this. I can't wait. I just can't wait for the graphics update. That's what I'm like still most excited about, because I want to be a painter. I can't believe they're expanding Island Sanctuary to fucking space planet exploration. I think it's Firmament. It's not Island Sanctuary, but Firmament, because they said that it's not solo. You could do it solo, but it is a content where like the entire server should open, so it's like Firmament. Yeah, isn't it connected to Loporritz? I think so. I mean, if we're going to different planets, if Loporritz's not involved, I'd be surprised. Hey, I need help. Huh? What happened? I need tech support. Uh-oh. Uh-oh, do you have scuff? What happened? Scuff's happening. What happened? There's a ghost in the machine. Help. Uh-oh, what's happening? What do you need help with? I still hear them going. Who, the stream? The... Oh, yeah. Oh, it's because it's going through your browser. Yeah, thing. go. Remember, you set up your. Well, I deleted it. I deleted the scene. Is and it it's playing not in the on the right background still? scene. I don't know. Is someone on my stream? I don't know. I don't know how I still hear it. I deleted the source. Is it on any other source? All I hear is the music. Is it? Are you sure? Are you sure it's not on your side and not in? My browser's closed. Hold on. Go on. I'm so confused. I'm not watching it in Discord. Let me reboot Discord. You got the big hammers. Ah! Let me go. I'm just gonna go on your stream and kind of. Hey, Adora. Yeah, I don't hear anything. I don't hear anything like going on your stream at all. So it's just So on it's just on your. Yeah. How is it monitoring a source that doesn't exist anymore?
No, isn't it just on your computer somewhere outside of the stream? No, I closed my browser completely. Go to volume mixer. Okay, you guys see what's punching Right up. click your sound in the taskbar. Bam. The sound on your taskbar. Right click at volume mixer. And then we'll see what's scroll over. You might have to restart OBS. Yep. I'm going to head out. This is what's still playing. Bye. Good night. Close the whole thing. Okay. I don't. I like all the sponsorship read now. Ah. I don't know what to do next. What are you all doing? Okay. All the trolls online. Did that fix it, Shadow? Yeah. Okay, I am going to stop streaming because I will be watching the concert later, and we are not allowed to stream the concert. So. Oh no. Yeah. So, I will be stopping for that later. I don't know. I don't know what else. I don't know whether I have the spoons to continue streaming in general. So I'm probably gonna just drop off. I definitely wanted to come on for the keynote at least though, so that we could react. Turn of the year is always pretty busy. Yep. And work has been hell. Work for me is always hell. Especially at the beginning of the year because I work in insurance, health insurance particularly. And so that's where all the claims come in. So yeah, lots of stuff changes and everything rolls over and blah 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 blah, and it's a pain in the ass. So so I've been tired. Yep. Yeah. No, completely valid. Yeah. All right. I am gonna mute Discord for now and go do my exit. Okay. So thank you for coming on to watch the keynote with me. I hope you guys were as excited for all the new stuff as I was. I'm super excited about the graphics update. That's like the biggest thing that I've been waiting for is the graphics update. They look so good. I know a lot of friends are excited about Hrothgar. It's cool. It's nice to see them finally in game. We've been waiting for Hrothgar for a while, but I'm not quite as excited about that personally. But I'm happy that everyone else is excited about them. So I hope everyone has a lot of fun. And so I'm going to go ahead and hop off for now, and I will try and see you guys later on. Hopefully when I have a little bit more energy to expend for you guys. And have a good evening. Bye-bye.